Guys, andito na naman kami. Inaano namin dito guys kasi baka makatakas yung ano, yung isda. Kailangan anuhin para hindi siya makatakas. Kasi malaki pa yung tubig hanggang doon pa yun. Hinaharangan guys. Para Kailangan talaga natin harangan to para makalusot yung hindi makalusot. isda. Bago papain yan. Bago natin anuhin ang pang lason. Hindi naman literal talaga na lason, nung lalasingin lang natin sila. Manood na lang kayo maya guys. Di totoo yan. Bola lang yan. Isa natin masunin yung mga isda. Guys, ito yung ginagamit namin guys. Yung ginagamit namin pang lasing sa isda. Lalasingin natin para mabilis ang pagbuhay natin at may ulam din mabilis. Gaganituhin lang natin yan. Yan na. May lalabas yan na pa. May parang gatas yan guys. So, yan. Parang gatas yan yung yung gatas yan. Yung patas. Yan guys. Ayan na. Kukulay gatas. Yan yung makakalasing talaga sa kanila. Yung patas. Nakakatababayan ang puso. Wala naman. Isda. Isda sa pagdating. Gindohan. Ngayon lang. Oh, may gawatan views. Warmat. Dito kan dari maju. Kuan kan dari ini alugan. Nama pabina nama. Papa. Twinkle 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 little star. I wonder what you have. What I done in the sky. What I done in the sky. 2,000 years later. Ito guys, kakaiba guys. Igat, kung baka tawagin dyan sa Manila, igat. Dito naman, unas. Yan guys ang huli namin. Unas guys, unas. Mas yung humirigla ba? Ah! Madali naigo. Madali naigo ya. Ika. May ka pa. Pa. Savage. Double kill. Malaki guys. Dalag. Kung tawagin sa amin dito sa Samar, haruan. Haruan guys, haruan. Haluan time sitaw. Igot again ini ka pa. Dapat naman tayo guys, pandurugtong guys, dalag. Kung tawagin sa English, snake head. Dalag guys, dalag. Medyo may kalakihan na rin. Hindi mayang-mayap. Nakadakop gyap guys. Wara gyap kasi kabuklo guys. Kay adi man. Anhani na buklo man kitahat. See guys, dito na lang.